Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takulandirani kuno ku Free Online Madrasa, ndipo iyi ndi episode yomaliza, episode number 11 mu chigawo chathu ichi cha Nawaqidhul Islam. Ndipo tikale tikutambasula za Naqidh al-Ashir, Naqidh number 10. Tikumbukire kuti min a'zami nawaqidhil islam 10. Manawaqidhul islamu amene ali akulu alipo 10. Ndiye iyi ndi naqidh yomaliza. Naqidh imeneyi ikufotokoza kuti al-i'radu an dinillahi, kuzengereza, kukhala waulesi, kuchipanga neglect chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala. La yata'allamuhu, iweyo osamachiphunzira, wala ya'lamu bihi, komanso osamachita ntchito mu chisilamu. Kumangota ine ndi nsilamu basi. Alipo asilamu amenewo ndithu. Zoti kunja kuno anthu amayeneka kuti chisilamu achiphunzire, zimenezo alibe nazo ntchito. Zoti ku chisilamu kuliswala kasanu pa tsiku, zimenezo sapanga. Zoti mwezi wa Ramadhani ulipo, iwo amangomva. Zoti anthu amapereka zakati, chuma ali nacho koma iwo sanaperekepo. Ndi ntchito zina zimene zili mu chisilamu, iwo alibe nazo ntchito, koma amati ine ndi chani? Ndine nsilamu. Ndi asilamu ngati amenewa ndi anthu amene akunenedwa apa kuti amachita chibwana, amazengereza, kumangokhala yo basi dzina chabe mu ntchito zawo kutalitali ndi chisilamu. Kusengeza kuti munthu amene ndi nsilamu koma safuna kuphunzira dala, munthu amene yoyo ndi amene ali pagulu limene. Panopa munthu sangana ame kuti nthawi yophunzira alibe. Wallahi zimenezo nzabodza. Pa WhatsApp pamenepa ndi pamene tikupatsana malesson. Pa YouTube ndi pamene tikuyika malessoniwa. Koma anthu akusankha dala umbuli kusiya ilmu. Ndiye ngati munthu sukuchiphunzira chisilamu, nthawi uli nayo tukhoza kuphunzira, komanso sukupanga practice, udziwe kuti uli mugulu liti? Uli mugulu limene. Wadalilu qawluhu ta'ala, umboni wake kuchokera mawu a Allah subhanahu wa ta'ala. Waman azlam, kodi ndi utiyo yemwe ali wopondereza, mimman, kuposa, dhukira bi ayati rabbihi, yemwe akumbutsidwa pa iyeyo maaya ambuye wake. Pambuyo pake wauzidwa zoti Allah adzakulangani ngati mutachite zinthu zoyipa, adzakupasani janna ngati mungachite zinthu zabwino, mtumiki alimbikitsa kuti muphunzire, mtumiki alimbikitsa zakuti, thumma a'rada anha, iyeyo nawatembenukira maaya aja kwaonetsa nsana, osawalabadira. Kodi ndi ndaninso yemwe ali wopondereza kuposa munthu ameneyo? Ndiye asilamu tiyeni tichiphunzire chisilamu. Kuchiphunzira kuchisilamu tosaphunzira ifo yoti mufuna kuwasangalatsa amuna anu. Akazi ambiri ali ndi vuto limenelo. Akafuna kuphunzira akuti amuna awo aone kuti akuphunzira. Akafuna kuvala hijabu akuti amuna awo aone kuti avala hijabu. Akangoyambana pena pake basi muona kuti sakuphunziraso, hijabu ija sakuvalaso bwinobwino. Kodi inu zimene zimukupangira amuna anu kapena mukupangira Allah subhanahu wa ta'ala? Ndiye ena amanena kuti chisilamu chanucho basi ndachisiya, akakhala kuti anamukwatira mkazi ndipo mu nthawi imene amamukwatirayo ananena kuti ine ndikubwerera ku chisilamu. Mbuyo mwana ali mkristu ndiye wabwerera ku chisilamu. Akangoyambana, chisilamu chanucho ndachisiya. Kodi iyeyo anabwerera ku chisilamu chifukwa cha mwamunayo kapena chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala? So chimenecho ndi chibwana chomwe chikuyeneka kuti chisiyike pakati pa ife asilamu. Ndiye pomaliza tizindikire kuti wala farqa fi jami'i hadhihi nawaqidh, palibe kusiyana mu manawaqidh onsewa, baina alhazil, pakati pa munthu yemwe ali hazil, wal jahil, komanso munthu amene ali jahil, wal khaifu, komanso munthu amene ali khaifu, illa al mukrah, kupatulako yemwe ali al-mukrah. Ndiye tikamakamba zonena kuti al-hazil ndi munthu amene akupanga joku. Ndiye kaya iweyo kupanga joku kapena al-jadi
uli serious munthu amene kuyankhulayo, koma ukupanga zinthu zachani za kufuru, koma uli serious. Wal khaif, kapena ukupanga zimenezo mwa mantha, izi ni maopa bwana anga, ndi ndikupanga be kufuru chifukwa chofuna kuti bwana anga asandichotse ntchito, ndi kuchita kufuru chifukwa choti kuopa bwana. Palibe kusiyana, chifukwa chonena kuti pamene popo chisilamu chako chatani chasokonekera, illa kupatulako al-mukrah. Al-mukrah ni munthu yemwe akuchita izizi chifukwa choti wakakamizidwa, ali pa pressure ndipo sangachitire mwina. Ndi pressure imene yonena kuti is either aluza chani moyo wake. Munthu amene ndi amene watani wapatulidwa. Illa man ukriha wa kalbuhu mutma'innun bil iman. Kupatulako uyo amene ali woti akukakamizidwa koma mumtima mwake mube muli chikhulupiriro, munthu amene yoyo wapatulidwa. Koma the rest, munthu amene alhazil waljadi walkhaif, magulu atatu awawawa palibe za exception. Ndiye ndikusiyeni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Koma tutizindikire manawakidhu onsewa tisango munena nsilamu nzatu pokapoka pakhale evidence. Takfir, kumpanga munthu kuti ndi kafiri, si chinthu chimene chili cha easy, pakufunika pakhale evidence yomwe sharia yapereka. Otherwise tikamunena kuti yeye ndi kafiri zititembenukira ife ndi amene tikhale kafiri osati yeyo ya. They will have to be careful. Ndikusiyeni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.